Kasta eens kijken. Zo is het nou in. Ah. Ja. Sami þröstin sem kemur að hangi þarna, ég er búin að, þú veist, vera innan glerið alveg á fullu, þú veist, og hann bara getur og getur. Já, bara sattur. Ég er búin að fatta það, mér sé að hundarnir verið úti, sko. Já, það, heyrðu, nei, ekki tói þetta. Hann er búin að fatta það að þetta er, sko, við komast ekki, eða eitthvað, ég veit ekki hvernig er, þú sagði það. Sjáum snjóið.